كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, шайн да-нана ду бах щитовидная железа царна цамгар йолуш, яъни рак цамгар йолуш цуьнан царна. ТӀаккха цуьнан лечени спирт юьхьана кечйо цхьа лечени ю бах, хӀора Ӏуьйранна жимма мала еш, и мегий те бах. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала цомгуш болчарна гӀоле йойла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала собаре бойла уьш шайн цамгар тӀехь. Амма шайха и спирт юьхьана лелош долу дарба, я муьлхха корта бахош болу хӀума шех тоьхна лелош долу дарба, Ӏелимаш наха цу хьокъехь хӀун бахьана аьлча, нагахь санна и спирт царна ийеш йолу и хӀума, муьлхха бен яц, муьлхха молха ду аьлла кечдеш долу иза хӀума, иза дуккха мелча, масалан, дуккха мелча, цунах стаг вехар волуш валахьа, и цо, и шайн лечени еш заман чохьа, и цо мел кӀезиг мер долуш далахь, я дукха мер долуш далахь, иза мегар дац баха. Амма нагахь санна и спирт царна ийина и хӀума, и муьлхха цхьа дарбан хӀума ийинехьа, и дарбан, и кечйина долу и дарба, масалан, иза дуккха барамгахьа, иза мелча я йиъча, цунах стаг вехар волуш вацахьа, тӀаккха мегар ду аьлла Ӏелимаш наха. ТӀаккха цунах лууш дерг хӀун ду, масалан, кечдина долу молха, оцу спирт царна хуьлийла иза, я кхин йолу корта бахош хӀуманна царна хуьлийла иза. И кечдина долу молха, дуккха барамгахьа, и дӀамелча, цунах нагахь санна корта бахор болуш балахьа, иза цо ша оцу лечени еш заман чохь и мел кӀезиг цо и молуш елахь, я дукха молуш елахь, иза мегар дац баха, хьарам ду иза баха. Амма цо и ша кечйина долу молха, и дуккха барам царна цо и мелчул тӀаьхьа и вехар волуш вацахь цунах, корта бахор болуш бацахь, тӀаккха иза и лечени я мегар ду баха цуьнан царна Ӏелимаш наха, валлаху аӀлам. ТӀаккха оцунна иштта и жоп, тӀаккха Лажнату даима бохуш йолу, фатва луш йолу, тӀаккха организаци ю-кх СаӀудехь. Цара Ӏелим нах бу цу чохь, хӀокху масалан, бевзаш болу Ӏелим нах. Цара делла и жоп, иштта Ибн Ӏусайминигара ду и жоп. Амма иза бен кхин цамгар яц, иза бен кхин дарба дацахь, яъни кхин цхьа дарба дац, масалан, вайна ма хаъара, делахь, раккана тайп-тайпана дарбанаш ду-кх лелош. Иза, валлаху аӀлам, Ӏелимаш наха, масалан, кхин дан хӀума доцуш хӀума далахь нагахь санна, и дарба ца леладахь, и стаг лийр волуш валахьа, масалан, тӀаккха магадо Ӏелимаш наха, нагахь санна церан цигахь дарурат елахь, необходимость елахь, иза бен кхин дан хӀума доцуш. Делахь стага шайна, еана шайгахь йолуш йолу цамгарна, шайна Дала хьанал динчу агӀор цунна гӀоле а еш, тӀаккха болх АллахӀана тӀе а буьллуш, ша лечени еш йолу хӀуманах бахьана деш, амма болх АллахӀана тӀе а буьллуш, яъни таваккул АллахӀана деш, тӀаккха собаре хуьлуш стаг чекхвалахьа, цунна ял дукхох хир ю. Цунна ял дукхох хир ю, тӀаккха дуьненгахьа АллахӀа цунна дуккха къиношна гечдийр ду, къематдийнахь АллахӀа субхьанаху ва таӀала шайна къиношна гечдинчарна юкъахьа, къиношна гечдинчарна царна балор бу уьш АллахӀа субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха пайхамара шайн хьадисехь ма-аллара, шайн умматера 70 эзар стага ялсамани чу гӀур ву аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна цхьа хьесап доцуш, я уьш муьлш бу аьлла хаьттинчу хенахь пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш шайна рукъят йоьшучу, рукъята цхьаьнга еша олуш ца хилларш бу уьш, тӀаккха я шайна, масалан, цхьа чов йинчу хенахь цунна прижигание йойтуш ца хилларш бу уьш баха. وعلى ربهم يتوكلون, АллахӀана тӀе болх буьллуш хилларш бу уьш баха. Яъни, цигахь Ӏелимаш наха хӀун баха, иза мегаш дац бохург дац, иза, масалан, стага цунна цамгар ялахь, цо рукъят ешна мегаш ю шайна. Шайна, хӀун олу цунах, Къуръан, сунна, Къуръан царна, Къуръан аяташ царна заклинание олу цунах гӀазкхи маттахь аьлча, мегаш ду цо иза. Делахь ша шайна цамгар ялахь, шайна хаьачунна царна шайн лечение еш, я рукъят ешар царна, я цхьаьнга олуш вац иза и хӀума де шайна, и гӀоли шайна, и рукъят еша аьлла. Я, масалан, шайна цхьа чов йинехь, и прижигать еш, цхьаьнга шайна прижигание е ца олу цо. ТӀаккха собаре а хуьлуш, чекх а бовлуш, АллахӀан тӀе болх буьллуш берш уьш бу боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха Ӏеламнаха оцу хьадисехь билгал ма-дарра, стага цо шен лечение ян мегаш ду цо, лечение ян еза цо. ТӀаккха цхьаболчу Ӏеламнаха иза ваджиб ду аьлла, цхьаболчара, масалан, оцу стагана цо и лечение ца яхь, иза лийр волуш валахь нагахь санна, цо и лечение яр ваджиб ду аьлла оцу стагана, хьаналчу некъаца, хьанал болчу некъаца. Делахь оцу стага и ша еш йолу лечение цунна уггар хьалха а дийш ду, иза бахьана бен доций. ТӀаккха гӀоле еш верг АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. АллахӀо еш ю гӀоле, АллахӀан тӀе болх буьллуш хила везаш ву стаг. Валлаху таӀала.